Татарстан тамашачысы, Казан тамашачысы мен жерші болар, біле тұрғандыр. Олардан Йоханат тамаш біз ол яқта. Әмін бұл келемді ола берсайын, біз Татарстан тамашачысы білен, актриса болар, тамашачақыз, театр яғында. Нәрсе деп айтасым келе, мен актриса, бұл театрда іштеуші актриса болар, Антислав есімінен сіз айтасым келе, бек дұлқынланып күтәбіз бұл шырашуына. Шынтыл біз оны бек өзімізге жеттейдіп қабыл етеміз, бек біздің үшін бұл мүлдем ұшырашу. Шыңа көрейінді, шанышы бізді зор, үмітлері біз бізді шулай ұйонатып қаршы алыр деп, Қазан тамашашысы. Біздің яңа спектакльдері бізді олардың көңілерінде орын алыр деп шанамыз, үмітлеріміз. Әлі біздің Әлікәсімш әйтіп өткен спектакль арасында, мен ойнаған спектакль тұрында сөз болмады, шоған құрай сізге аңызды тауыштырып кетесін келген. Балқынан түшкен мәрхаппен біздің Ноэль Ғайетбаев жазған әсері біз оны енді көптен түгілгіне шығардық. Шулай ол біздің Татарстан тамашашысына қош келді деп ойлаймын бұл спектакльні, чүнки онда бүгінгі күнде қызғанышқа қаршы актуаль тема көтерілген жалғыздық темасы һәм шулай мәрхаппен. Шушы арада болған барлық кешірушілер білем сіздің тамында, сіздің көңілдеріңізді шертіп алырмыз деп ойлаймын. Шушы проблемадан шығу шешу үшін бірігіп отырамыз деп шығамын. Бұл спектакльде мен фәниля образын шығарамын. Онда Бүйректі қатын қыз жазмышы тәсвирланған түрлі характерлар қатын қыздарымыздың. Олардың қарашы ойлайы болған, бұл сатарымызға қарашы. Сізге бір қызық болып, бір өлім күтіп қаламыз сізге.